Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: ʻOku ne tokoniʻi ʻetau vaivai. Potu folofola, Loma vahe 8 veesi 26. Pehē foki ko e Laumālie ʻoku ne tokoniʻi ʻeta vaivai, ʻo pehē, ʻoku ʻikai te ta ʻilo pe ko e hā te ta lotua ke hoa mo ʻeta faingataʻa. Ka ko e Laumālie ʻoku ne hūfekina ʻe ia ʻa kitaua, ʻaki ʻa e ngaahi toʻe ʻoku ʻikai faʻa fakamatala. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi hoʻo foaki mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hūfekina au ʻi he taimi ʻoku ou vaivai ai. ʻIo, ʻi he taimi ʻoku ou tō ai ki he faingataʻa, pea mo e vanu ʻo e angahala, pea ʻikai pē ke u toe ʻilo ʻe au ko e hā e meʻa ʻe fai ki heʻeku moʻui. Kae fakafetaʻi ʻoku ou ʻilo he ʻaho ni, neongo ʻete fepaki mo ha faingataʻa, ʻoku hūfekina pē au ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki he ʻAfiona. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e fakamatala ʻo e vaivai he folofola ʻo e ʻaho ni, ko e taimi ia ʻoku tau tō ai ki he faingataʻa, ko e ngāue ʻa e fili mo e tēvolo. Pea ʻikai ke te toe ʻilo ko e hā e meʻa ke fai ki heʻete moʻui. Pea hangē tofu pē haʻate hola mei ʻapi, koeʻuhi ko e taki kita he tēvolo, pea ʻikai pē ke te toe ʻilo ʻe kita ʻa e hala ki ʻapi. Ka ko e folofola ʻo e efiafi ni, ʻoku fakamahino mai ko e ngafa ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono fakahinohino kitaua ʻa e hala ki ai, ʻio, ki he fatafata māfana ʻo e Tamai. ʻOku pehē ʻa e fakafetaʻi he fakalotolahi kiate kitautolu he folofola he ʻaho ni, fē pē ha potu ʻoku ke fanongo mei ai, fē pē ha taimi ʻoku te fou ʻi ha mamahi, fakafetaʻi ʻoku kei kau pē ʻa langi, pea ʻoku ne hūfekina kitautolu he taimi kotoa pē. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki faingamālie kotoa pē, pea te ne tokoniʻi ʻetau moʻui vaivai. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Have a wonderful and blessed day. Thank you and God bless.